Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom FC los yog kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob hauv YouTube uas nej yuav yuav qaib dib ntawm kuv na. Yog cov yuav qaib dib lawm uas tsis tau muaj hlua khi qaib, xav yuav hlua khi qaib thiab no los kuv muaj hlua khi qaib muag thiab na. Leej twg xav tau los hu ncaj nraim rau kuv tau na. Thiab nej yuav yuav ntawm lwm tus tsis muaj hlua khi qaib no los yuav kuv cov hlua khi qaib mus khi na, cov hlua khov khov xwb na, kuv muab cov hlua khov khov los ua xwb. Thiab cov khawb zoo nkauj no na, cov khawb khov khov xwb na, cov khi tsawv na. Leej twg xav tau hlua khi qaib, nej yuav yuav qaib ntawm kuv mus tsis muaj hlua khi qaib ces xav maj nug tau na. Muab cov hlua khov no nej coj mus khi qaib yeej tsis tu ib sim neej li na cov no na. Cov no ces cov hlua khov khov uas Thaib lawv ua hlua cuab qaib xwb na. Leej twg xav tau ces maj maj na. Yuav qaib lawm tsis muaj hlua khi qaib los xav maj nug tau, yuav coj mus siv. Zoo nkauj li no na. Ok, li ntawd na. Leej twg xav tau thiab no los hu rau kuv na. Muaj peb txog no tseem tab tom hiab na, no muaj 11 txog na. Leej twg xav tau hu tuaj na. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg, yog qaib dib qaib cuab los yog kuv tsoom FC sawv daws nyob hauv Facebook, YouTube, TikTok sawv daws. Nej cov nyiam qaib dib qaib cuab, nej xav yuav qaib coj mus dib xyoo no, los xav yuav coj mus cais poj cais me nyuam. Tus no yog qaib laus na, tus no qaib laus, tus no qaib poj mam nti 4 xyoos lawm na, 4 xyoos lawm. Tus no yog ib tug qaib xiab na, ib tug qaib xiab. Tus no zoo kawg, tus no dib tuaj heev. Tus no mas dib tuaj heev, tus no ces coj mus cais me nyuam tau coob lawm na, ces lawv xaiv muaj muag tawm na. Tus no ib tug qaib xiab os. Tus no mas dib tuaj na, coj mus cais me nyuam tau plaub tsib xyoos no ces leej twg xav yuav coj mus tso me nyuam los coj dib tseem ntau na tus no. Ob no nws plig plaub tas, los kab leej tuaj tsis tau thoob na, tseem plig plaub. Ces leej twg xav tau coj mus ua phaj phas los yog coj mus dib xyoo no tseem laib na. Leej twg nyiam no ces ho nug tuaj, xav muab tso tawm na, no yog ib tug npawg li. Ces nej leej twg xav tau coj mus dib los coj mus ua phaj phas ces nug tuaj na. Yuav muag no, tso tau me nyuam coob heev lawm no ces yuav muab tso tawm no na. Tus no mas lawv tso tau me nyuam coob heev, tus no mas me nyuam ntshe yuav ntau plaub tsib caug tus na. Ces leej twg xav tau coj mus ua phaj phas los coj mus dib tseem ntau na. Ces sau ntawv tuaj nug, tus nqe tsis kim ntawd na. Qhov ncaj tus no qaib laus na, tus no qaib poj mam 4 xyoos 5 xyoos lawm na. Nws tus qaib xiab dib tuaj heev tus no, lawv tseg nyob ntev, tus no mas laus heev. Qaib tsis dib tuaj ces nyob tsis tau laus npaum no na. Tus no ntev thiab muag ntev na. Qaib dib tuaj lawv taij yuav heev na tus no tab sis mas lawv tsis kam tso tawm li na. Ces lawv cais tau me nyuam ntau lawm ces lawv xav muag tawm los ntsis no. Cov xav yuav lawv taij coob heev os, tab sis tsis tau muag ces tsis no tau me nyuam coob lawm no ces muab tso tawm. Hnub no nws plig plaub tas thiab nws xaum tsis tshua khav heev. Muab ntes khi nws muaj ntsis qus tsawv tsis zoo no xwb na. Yog thaum cov plaub tuaj teeb tag tuaj thoob kab leej tuaj thoob tag zoo nkauj heev tus no. Xav tau muaj phaj ces maj maj na. Mloog lub suab quaj na, lub suab quaj, lub suab quaj ces quaj no na. Quaj xaum tom qab tsuag tsuag na. Cov noj qab no yeej quaj li no na, cov noj qab no. Cov noj qab no ces yus nyiam tshaj ces nyiam lub suab xaum tom qab xwb na. Quaj no na. Xav tau ces maj maj na. Tus qaib xaum coj mus ib ntus kom plaub tuaj tag mas thiaj zoo nkauj na. Los yog cia saib lub kom nws cov plaub teeb teeb tag yog tsis tau muaj tus yuav no mam li los thaij ib lwm ntxiv rau peb sawv daws tau saib. Lub xyoo nws xom npus na, los cov muab tso poj no. Saib yog zaug yus ces leej twg xav yuav ces yuav mus na, tus no mas dib tuaj heev. Ib txoj ntau na, tus no, tus muaj 20 30 tus na. ces lawv muab coj los tso video xwb. Ok na, tus nyiam ces maj sau ntawv tuaj, sib tham na. Ok, nyob zoo nej sawv daws na, tsoom phooj ywg sawv daws. Li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm clip na. Ces tab tom tuaj li no.